Croeso o Gaernarfon I ras y cestyll. Ras gyfnewid arbennig iawn bydd yn mynd â ni'n llythrenol o un pen I Gymru i'r llall dros bellter o 200 o filltiroedd, heibio fel mae'r enw'n I awgrymu I rai o'n cestyll mwy anodedig ni. Lenni, mae'r ras wedi denu 700 o redwyr ffordd gorau Pryden, yn cynrychioli 34 o'r prif glybiau, gyda thlws y Norwich Union yn wobor i'r tîm buddigol. Ac fe fydd y ras yn sicr o roi prawf llym iawn ar eu dycnwch nhw, eu ffitrwydd nhw a'u cyflymder nhw, a'r hyd ffyrdd fydd yn eu tywys nhw a ninne I rai o ardaloedd prydfertha Cymru. Fe gynhaliwyd y ras am y tro cyntaf yn 1982 a byth ers hynny mae hi wedi tyfu o ran I phoblogrwydd o flwyddyn I flwyddyn. Clwb rhedeg le Croupiers o Gaerdydd feddyliodd am y syniad ac yn nhw sy'n dal I drefnu'r cyfan. I cynrychiolydd nhw ar y cymal cyntaf yw Mike Davies, sais o gair wisg a ddysgodd Gymraeg. Beth yw apel y ras yn ei farn e? Dim ond bod ar y weirgylch yn wych, mae hi fel un o'r rhasys baic mawr cyfandir moyn y lai. Mae holl beth yn mynd trwy Gymru yn ddau ddwyrnod. A lot o bobl yn dod mas ar y ffyrdd I helpu'r bobl ar eu ffordd. Felly mae'n weirgylch gwych. Ydy'n ras galed? Mae hi I rai. I fi, dwi'n gwneud y stage cyntaf I ben y groes, I ddim yn rhy galed. Ond dod yn y bws o Gaerdydd ni, dod yn edrych yn eitha galed, felly dwi ddim yn gwybod. Ond mae lot yn y haws na'r rai o stages nes ymlaen yn dydd, felly nid I fi, ond I rai mae'n mynd I fod yn galed. Mae yna 34 o redwyr ar gyfer pob cymal ac yn yr achos yma 7 milltir a hanner yn ei hwynebu nhw rhwng Caernarfon a Phenegroes. Mae'r swyddogion yn amseru bob rhedwr a'r tîm buddigol yn y diwedd ar ôl rhoi amseroedd yr holl aelodau ar gyfer y gwahanol gymalau at ei gilydd fydd yr un gymerodd leiaf o amser I gwblhau'r daith o Gaernarfon I Gaerdydd. Un o'r tîmau cryfaf o Loegr yw Horwich RMI. Ac fe ddangosodd Aidan Roberts yn gynnar iawn y bydden nhw'n fygythiad eleni eto, syndod mawr I selogion y ras felly. Oherwydd ychydig ar ôl ras y llynedd, cafodd Aidan ddamwen ddrwg iawn wrth ei waith ac fe losgwyd yn ddifrifol. Cafodd I rybyddio gan feddygon bod I ddyddiau redeg o bosib ar ben, ond gyda dycnwch rhyfeddol, fe gyhoeddodd fis cyn y ras I fod e'n barod I redeg. Roedd croesi'r llinell yn y safle cyntaf felly yn destun pleser anghyffredin iddo fe a'i gefnogwyr. Ar ôl ras oedd yn golygu yn yr achos yma gymaint mwy na hybu buddiannau'r tîm. Ac yn dyn ar ei sodle fe, ac yn te hefyd yn bles iawn a'i berfformiad, oedd Mike Davies o glwb le Croupiers. O ben y groes ymlaen un arall o drefi'r cestyll, I griciaeth, a'r filltir gyntaf trwy bentre Llan Llyfni yn ddigon I dorri calon ambell I redwr. Dyma'r tro cyntaf I dîm merched clwb Caerfaddon gystadlu, ac mae'n amlwg nad yw'r rhyw serth yn mynd I boeni fawr ar Helen Finch. O dde Cymru daw'r rhan fwyaf o'r hedwyr fel Brian Easton yn cynrychioli clwb Llysweri a Paul Ogden y glwb y Barry sydd fel posmon wedi hen arfer y throedio'r ffordd fawr. Dyma Ian Hartman o ail dîm le Croupiers. Cynrychiolydd y tîm cyntaf yw Hugh Roberts. Siwr gymalau felly sy'n creu problemau. Rai anodau yw'r rhai'n mynd trwy gogledd Cymru, ble chi'n codi felly am 50 milltir I syth I fyny'r mynyddoedd yna'r rhai gweitha. Mae lot o rhedeg lawr rhyw. Ac mae hwnna dymach yn rhwyddach, ac hefyd dwi'n cyfri hunan yn rhedwr dda I fynd lawr y rhywos. Mae'r technic yn lle dda, ac felly dwi'n mynd lawr yn weddol gyflym. Ac yn wir mae Hugh yn un o redwyr hanner marathon gorau Cymru. Ond y tro hwn mae Tony Graham o glwb Casnewydd dipyn yn sioncach. Ynte wedi arfer rhedeg ar drac mewn rhasys byrrach na'r cymal 10 milltir yma. As y hanner milltir gyntaf wedd o'r araf, ond wedyn as e fant fel bwlet, fel fyddwch chi'n medru weld yn y ffilm. A jyst wedyn rhedeg am ail. Jyst cadw rhedeg yn gryf ac yn gyson gwmynt ag allan ni. Dalodd rhedeg Redwr Robert Howe fi ar ôl rhyw 4 milltir, a ni gyda gilydd I rhyw 7 milltir, a wedyn as e dwi'n mynd lan rhyw.
Ac fe aeth Tony Graham fel y gwynt hyd y diwedd gan orffen y cymal mewn ychydig dros 102 o funudau a thorri'r record am y rhan honno'r ras. Ac yr oedd disgwyl i glwb Casnewydd ennill y cymal nesaf hefyd fel y gwnaethon nhw'r llynedd, ac yn wir, nhw oedd y tîm buddigol yn 1987 ac yn 1986. Eleni roedd nhw ar y blaen yn barod. Ond roedd natur y cwrs bellach yn newid rhyw gyment gyda siwrnau gymharol wastad o griciaeth i Benryn Deidraeth. Eto roedd na broblemau eraill i ddygymod nhw. Mae yna lawer o gystadleuwyr yn y tiriol yn dair iawn i ennill, ond nifer hefyd sydd yno yn unig o ran mwynhad pur yr rhedeg, fel enghraifft Shirley Watkins yn cynrychioli clwb Merched Serpentine yn Llundain, y mae gŵr hi hefyd yn cymryd rhan, a Christine Hoskins, hithe hefyd o Lundain. Mae Diane Verrett o glwb Chwiorydd Gwent, bod hi'n fam gi bellach yn ysbyseb dda i fanteision cadw'n heini, ac yn ysbrydoliaeth falle i siort Ingrid Sinicas o glwb Lei Croupiers, sy'n cystadlu'n i ras gyntaf erioed, a Janet Littler o glwb Caerfaddon. Yn sicr, ar yr adeg hon o'r flwyddyn, mae rhedeg ar draws y cob ymorthmadog yn llai trafferthus o lawer na mynd ar 4 o lwyn. Yn ôl y disgwyl, James Hill o glwb Casnewydd sydd ar y blaen. Mae e'n rhedwr o brofiad, fe ddaeth yn ail ym mhencampwriaeth rhedeg traws gwlad colegau Pryden. Ynte fel enillydd y cymal blaenorol yn dechnegydd bwyd o ran i alwedigaeth. Sgwn i os na rhyw gyfrinach yn y fan arfle. Mae yna groeso brwd iddo ymhen draw'r daith, yn enwedig gan I fod yn te hefyd wedi torri'r record am y cymal arbennig yma. Y cymal nesaf yw'r byraf un o'r holl ras I gyd, ychydig dros 6 milltir. Ond yng ngwres canol y prynhawn, mae hynny ma'n siŵr yn dipyn o sialens I ysbryd a chorff sawl un o'r rhedwyr. Un o'r cystadleuwyr ifancau yw Tina Marchant, rhif 4 o glwb Merched Caerfaddon. Hithen dilyn camrau mam Zina, sy'n dal record y byd am redeg ar drac dros gyfnod o awr. Yn Harlech I hunan, mae rhedwyr y cymal nesaf eisoes yn ymgynnull. Yn ôl y drefn arferol, fe fydden nhw'n disgwyl tan bod rhyw 2 neu 3 o redwyr y ras gynt wedi cyrraedd y llinell ac yna'n cychwyn gyda'i gilydd ar y cymal nesaf. Wrth gwrs, mae'n bwysig I bawb drio cyrraedd y diwedd cyn gynted a phosib, ond mae tîmau sy'n afres syml o araf yn cael eu cosbi ymhellach. Ond does dim eisiau Jonathan Lewis o glwb Casnewydd boeni am bethau felly. Y fe yw'r cyntaf I gyrraedd Harlech, ac o gofio mae y fe yw pencampwr iau Cymru dros glwyd a ffos, efallai na fi'r cymal arbennig yma yn ormod o dreth arno fe. Erbyn hyn, mae Casnewydd 7 munud a hanner ar y blaen I Abertawe sy'n drydydd ar ôl clwb Horwich, ac I bob pwrpas maen nhw mewn safle cyfforddus. Ond ar ddiwedd y cymal nesaf, fe gafwyd newid dramatig iawn. Sean Tobin o glwb Abertawe oedd y cyntaf I gyrraedd y Bermo, gyda chynrychiolydd Casnewydd yn cael ras siomedig iawn. Felly, ar gychwyn y 6 cymal o'r Bermo I Ddolgellau, mae Abertawe, mai un cymal yn unig a nillwyd ganddyn nhw hyd yn hyn, dros 8 munud ar y blaen I Gasnewydd.
Ac y mae rhif 29, John Theophilus, eisoes yn benderfynol o festyn mantes clwb Abertawe. Mae yn un o'r redwyr mwyaf profiadol y clwb ac wedi cynrychioli Cymru sawl gwaith. Yn enghraifft o frwdfrydedd dilynwyr y ras yw'r ffaith fod na tua 40 o gerbydau yn teithio gyda'r hedwyr gydol y ffordd I gynnig pob cymorth a'i hannog nhw ymlaen. John Theophilus oedd yn rhedeg mewn I ddolgellau dros glwb Abertawe y llynedd hefyd, ac fe dorodd e record am y cymal hwnnw bryd hynny. Ennill yw I hanes e eto leni, ond dim record y tro hwn. O dref dolgellau nawr mas i'r wlad heibio I dafarn y crossfoxes ac I gyfeiriad mallwyd. O'r dechrau cynta mae'n ddringfa serth iawn. Glyn Griffiths, rhedwr mynydd o fri gynt o fedd Gelart, sy'n cynrychioli clwb le Croupiers. Hwn mae'n siŵr oedd un o'r cymalau caleta. Mae'n tynnu fyny o'r dechrau tan y diwedd, so chdi bach o rydag lawr rhyw a hwn nhw reit serth, so dwi'n gwybod sydd ein teimlo ar hwnnw eisiau dringo wedyn ar ôl mynd lawr a mae'n ei waith na yn byd arall nhw. Ond bod i'n byw yn Gaerdydd a mae'n weddol wastad, so dwi'n chydig bach o draffath ffeindio rhywiau, wel, mawr lle. Y boi cyntaf ffwr mor ffast, ddim yn siŵr iawn beth am di neud, so ond i chwthu fyny ar y rhyw ta fe, ni'n gadael o fynd lle. Mae'n mynd o ddim, falch o fyny. Neil Hardy o glwb Casnewydd oedd yr hedwr cyntaf hwnnw ac yn ten gorffen rhyw 2 munud a hanner o flaen Glyn, gan roi Casnewydd nôl ar y blaen a sefydlu record newydd yr un pryd. Dave Powell hefyd o Casnewydd oedd enillydd y ras o fallwyd i'r foel. Ond roedd Abertawe'n dal I bwyso'n drwm gyda Mike Harry yn gyntaf wrth gyrraedd Llanfair Cyreinion a Warren Tompkin hefyd o glwb Abertawe yn arwen yr hedwyr mewn i'r trallwm. Un cymal ar ôl nawr ar y diwrnod cyntaf yma, ar un hira ohonyn nhw gyd, 12 milltir a hanner o Gastell Powys i'r dre newydd. Am ran helaeth o'r ffordd mae Steve Smith o glwb Abertawe a Mick McGeoch o glwb le Croupiers yn gwmni iddi gilydd, ac felly y bu hi tan y diwedd. Mae Mick yn wyneb cyfarwydd iawn ar y maes athletau. Y fe oedd cymar rhedeg Ingrid Christiansen, y ferch gyntaf I groesi'r llinell y marathon Llundain eleni. Mae'n cael yr enw o fod yn rhedwr 100%. Fel y gwelwn ni. Well done, Mick. Oh, just stay there, Mick, right? Just stay there. Well done, boy. Hanner awr 9 ac mae hanner cyntaf ras y cestyll newydd orffen yn y ffordd fwyaf dramatig yma yn y dre newydd. Ond mae 300 a hanner o redwyr yn dal I ddisgwyl am eu cyfle nhw y fori. Ymunwch â nhw a ni felly ar ôl y toriad. So nôl I ras y cestyll. Yeah, usually we reserve the dip finishes for 100-yard sprints, but you know, it's unusual to have 1.5 marathon. But it was a tremendous race all the way through. I knew it was going to come down to the finish. We were both surging against each other all the way, and neither of us could really make much impression on each other. So it was just wait really to still see where we could see the finish band. And as soon as we saw it, we both sprinted, and fortunately I got there. You know, about a foot ahead, but... So it was all worth it? It was all worth it, but unfortunately we've got to go to hospital now, so I'm wasting a bit of valuable drinking time having to go there. All the best anyway. Thanks very much indeed, thank you. Dyna yn sicr oedd uchafbwynt yr rhedeg ddoe, ond mae yna 10 cymal ar ôl a 100 milltir I fynd. Felly ar ddechrau'r ail ddwrnod yma o ras y cestyll, gwnewch ni weld pwy sydd ar y blaen. Mae Abertawe a Casnewydd wedi bod yn brwydro'n dair am y safle cyntaf yna, ond Casnewydd sy'n piau.
ar hyn o bryd beth bynnag. Mae'r cymal cyntaf heddi yn un o'r rai hira, siwrne o 12 milltir a hanner rhwng y Dre Newydd a Llanbadarn Fynydd. Ac am 7 o'r gloch y bore mae brwdfrydedd yr rhedwyr cyntaf a'i dilynwyr yn ddigon i ryfeddu eto. A'r sŵn mae'n siŵr yn ddigon i ddeffro ran helaeth o drigolion y dre. I lawer o bobl eraill dros i hanner cant, mae'n siŵr bod codi ar amser yma ar fore Sul yn ddigon anodd. Ond i Alan Bledon o dîm hun Lei Croupiers, mae'r rhedeg yn hael y bore cynnar yn donig yn ddwy hunan. Ar hyn o bryd mae Chris Davies o glwb Lei Croupiers yn ail. Roedd e'n betri sbraidd ynglyn â'r rhedeg y cymal bryniog yma, ond fe addasodd i raglen ymarfer mwyn ymdopi ag e. I chelgais e yw'r rhedeg pob un cymal o ras yn dron ei gilydd. Dim ond deunaw sydd â fe ar ôl ebyn hyn. Ond o leia mae'n siŵr o gael pob cefnogaeth gan i'w rai geryl, hithe wedi cynrychioli Pryden yn y marathon. Horwich nellodd gymal cynta, diwrnod cynta, a dyma Paul Dugdale yn cael llwyddiant tebyg iddyn nhw ar yr ail ddiwrnod. Ynte wedi bod yn rhedeg y diwrnod cynt am hencampwriaethau athlete Pryden. Ond oes dim posib cadw Abertawe yn dawel am yn hir iawn. Ogi Lewis nellodd y cymal nesaf iddyn nhw. Ac Andy Reid, hefyd o glwb Abertawe, oedd y cyntaf i gyrraedd tre Llanfairpwllgwyngyll. Dilyn afon gwy i Lyswen y bydd y cystadleuwyr y tro hwn. Ymhen rhyw 2 filltir ar ôl gadael Llanfairpwllgwyngyll, mae 2 o'r hedwyr yn torri oddi wrth y lleill, ac am y tro cyntaf yn y ras, fe welwn gris glas clwb rhedeg Caerdydd gyda John Hooper ar y blaen, ond y mae Peter Jenkins o glwb Casnewydd yn ei gosgodi'n ofalus. Mae'n aelodau o'r un teulu weithiau yn cystadlu'n erbyn ei gilydd, ac ar y cymal hwn yr oedd tad John Hooper yn rhedeg i dîm cyn-ddisgyblion Ysgol Uwchradd Caerdydd, ac un o atyniadau mawr y ras yw'r hwyl, yn ogystal â'r ilyniaeth gystadleuol sydd rhwng y gwahanol dîmau. Dyma Geraint Rhys, ynte hefyd o glwb athletau Caerdydd. Mae Lei Croupiers a Sam Domingo yn eich erbyn i chi. Chi'n helpu nhw mlaen pan chi'n gweld i'r rhedwyr yn rhedeg. A nhw o'r un ddinas ych chi? Ydym, yr un ddinas, ond chi'n gweld yr rivalry rhwng y clybiau, chi'n gweld. Ond mae'n un gyfeillgar iawn, chi'n gweld, ble chi'n helpu nhw gyd mlaen. A ges i dŵr ar y ffordd o'r clybiau sy'n yn erbyn ni, sydd yn beth da. Ond yr holl gyfaillachu rhwng rhedwyr, cefnogwyr a'i gilydd, mae hi'n gystadleuaeth wedi'r cwbl, a does neb eisiau bod yn ail. Pan fo'r tap gorffen yn gwahodd felly, daw terfyn ar gyfeillgarwch. Y diwrnod cynt yr oedd Peter Jenkins hefyd yn cystadlu dros 5,000 metr ym mhencampwriaethau Pryden, ond mae'n amlwg nad yw e dymed gwath ar ôl y profiad, ac mae'n ennill yn rhwydd yn y diwedd. Capten Abertawe yw'r rhedwr rhyngwladol Andy Smith, ac ynte yn arwen i dîm o'r tu blaen yn llythrennol wrth ennill y cymal sy'n gorffen yng nghanol tre Aberhonddu.
Ac ar unwaith, wrth i'r rhedwyr nesa adael y dre, mae Crys Abertawe yn blaenllaw. Mae yna gymal cymharol fyr nawr i'r stori arms, ond i'r lleigwr ac i ambell i redwr mae'n siŵr, mae'r gair lladdfa yn ddisgrifiad da iawn ohono fe. Ond nid felly Kenny Davies o Greg Hywel sy'n rhedeg i glwb Casnewydd, y fe enillodd y cymal arbennig yma 2 flynedd yn ôl. Ond ar y blaen y tro hwn y mae Nigel Adams o glwb Abertawe. Cyfaill i Kenny Davies o'r un pentre, a 2 ohonyn nhw'n ymarfer gyda'i gilydd yn rheoledd. Mae ffordd gyfforddus Nigel Adams o redeg yn gwneud i'r dynfa 5 milltir o hyd at y stori arms ymddangos yn dwyllodrus o ddidrafferth. Mae e'n un o redwyr gorau Cymru ar hyn o bryd. Mae enghraifft wedi cael sawl buddigoliaeth dros Steve Jones, oedd yn cystadlu yn y ras hon I hunan y llynedd. Ac mae'r hediad arbennig yma yn sicr yn un o uchafbwyntiau'r holl ras. Gan I Nigel nid yn unig ennill y cymal, ond fe dorodd e hefyd 4 munud oddi ar y record y sefydlodd ei hunan y llynedd. Lawr hiw nawr I ferthu'r Tidfil ac I barc Cyfartha. Taith o ryw 9 milltir I gyd ar hyd Cwm Taf. Mae hi siŵr o fod yn weddol rwydd I rywun fel Andrew Darby, rhif 17, yn y Crys Gwyn o glwb Casnewydd, gan I fod wedi arfer rhedeg ac ennill cymalau dipyn anoddach yn y gorffennol. Ond mae Dave Robinson o glwb y Bari ar I sgwyddau fe am ran helaeth o'r ffordd. Ar gyrion pentre cefn Coed y Cymer, mae Andrew, y ffarmwr o Bontepôl, yn mestyn I gamau ac yn sicrhau buddigoliaeth arall I glwb Casnewydd. Hyd yn hyn, cefndir gwledig gan mwyaf a fi i'r ras, ond yma ei glesni Castell Cyfarthfa nawr ar fi'n arwen yr hedwyr I gymalau mwy trefol a diwydiannol I naws. Mae Matt Kinane yn un o aelodau iau clwb Abertawe. Ond mae wrth gwrs yn rhan o linach llwyddiannus iawn, ac fe, fel cymaint o'i gyd aelodau o'i flanau, sy'n arwen y ffordd wrth ddod I bentre Nelson. O'r fan honno, ras I Garffili oedd hi, gyda Sean Whelan, o glwb Abertawe, yn cyrraedd gyntaf. Mae'r unfed cymal ar hugen ar gychwyn o Garffili, ond cyn I ni fwrw am Gardydd, gadewch ni weld pwy sy ar y blaen.
Mynydd Carffili yw'r bwgan cyntaf i wynebu'r rhedwyr ar ôl gadael y dre, ac fe fi'n gyfrwng gwahanu'r gwrreion oddi wrth y gweddill yn gynnar iawn. Ac bod ni wedi arfer gweld Abertawe a Chasnewydd ymhlith y cyffyle blaen, mae Crys Gwyrdd Clwb y Bari y tro hwn yn amlwg iawn, ond yn ôl y disgwyl falle, gan fod Keith Noble yn rhedwr rhyngwladol profiadol. Eto mae Alan Roper o Abertawe yn un o ser dosbarth yr rhedwyr hŷn ym Mhryden. Mae enghraifft yn dal record byd y rhedwyr hŷn dros 500 metr dan do. Ac iddo ennill un o'r cymalau eraill y llynedd, wrth ddod trwy borth Castell Caerdydd, mae'n ail i Keith Noble, yr athro ysgol o Dinas Powys sy'n sicrhau unig fuddugoliaeth Clwb y Bari. Ar ôl 200 o filltiroedd felly a 2 ddiwrnod o redeg cyffroes iawn, pencampwyr ras cestyll 1988 yw Harriers Abertawe. Llongyfarchiadau iddyn nhw ac wrth i'w capten nhw dderbyn tlws y tîm buddigol oddi wrth arglwydd Fair Caerdydd o Gastell Caerdydd oddi wrthon ni hwyl fawr i chi gyd.